Eigandi sólbaðsstofu tók á móti 100 sólþyrstum Íslendingum í nótt um leið og slakað var á samkomubanninu. Unglingar óttuðust að sofa yfir sig fyrsta skóladaginn og eldri borgarar flögguðu í tilefni dagsins. Verkfall Eflingar hefst í fjórum sveitarfélögum í hádeginu á morgun. Nokkrum leik- og grunnskólum verður lokað á starfsemi sveitarfélaganna skert. Fundi í samninganefnda var slitið nú undir kvöld. Dauðsföllum á Ítalíu fjölgaðum nær í 50% í mars miðað við sama mánuði fyrra. Þar hafa flestir látist úr COVID-19 í Evrópu. Ítalir afléttu ýmsum lokunum í dag eins og nær öll önnur Evrópuríki. 2-metra reglan gildir út árið hið minnsta, segir sóttvarnalæknir. Þó að fá smit meðal almennings hafi hlýtt heilbrigðiskerfinu, segir hann það einnig geta auðveldað veirunni að komast inn í samfélagið aftur. Nokkrar danskar fasteignasölur hafa skilað methagnaði síðustu mánuði þrátt fyrir samdrátt vegna koronaveirufaraldursins. Ástæðan er roksala á sumarhúsum. Gott kvöld, bæði börn og fullorðnir óttuðust að sofa yfir sig í morgun þegar skólastarf og starfsemi sem kreft nálegar hófst aftur. Eldri borgarar drógu fána að húni og eigandi sólbaðstofu opnaði fyrir viðskipti á miðnætti í Það eru víða biðlistar á hársnyrtistofum en það hafa þær verið lokaðar í 6 vikur. Þetta er bara geggjað að vera komið á þrjúinu. En ég var svo stressaður að sofa í morgun að ég var alltaf að vakna í nótt, sko. Svo ég er ekki búinn að sofa. Ég ákvað að þetta er bara challenge fyrir okkur að ráðast í þau verkefni, sko, að laga skrýtna klippingar og eitthvað heimalit sem við erum ekki að mæla með, því að það er oft mjög flókið. Maður var farin að líta út fyrir að vera svona frekar heimilislaus eftir að hafa verið allan þennan tíma heima, sko. Eftirvæntingin eftir fyrstu frímínútunum eftir samkomubann í Kópavogsskóla leyndi sér ekki. Nú má skólastarf vera óskert. Hvernig var að mæta í skólan í morgun? Mjög gaman, sko. Það var bara þægilegt að hitta alla. Skrýtið að vakna svona snemma samt. Það var þreytt. Erfitt að vakna. Maður farin að hlakka til þess að mæta í skólan aftur. Sem að gerist ekki oft. Við félagsmiðstöðuna Borgir í Grafvogi var flaggað í morgun. Bara þessu tilefni að húsið var opnað núna og við getum að fara að fá okkur kaffi og hérna setjast niður og spjalla. Maður er manns gaman. Í Borgum er slakað hægar á samkomubanninu en annars staðar. Mest mega 20 vera saman og til að byrja með verður engin matarþjónusta. Okkur hefur vantað sambandi fólki hérna í húsinu. Það hefur verið svolítið dauðsmannsgröf. Það var bara strax munur í morgun. Sjúkraþjálfari segir að rútínuleysið hafi farið illa í marga. Ég er alveg búinn að hitta nokkra sem að hefur annaðhvort farið aftur eða hægst verulega á einhverjum bata sem var að eiga sér stað, sko. Ég get alveg trú að einhverju þurfi að lauka skipti svona fyrstu vikunar meðan að aðeins verið að vinda ofan á þessu. Þó sem maður reyni að tegja sjálfur heima þá bara að gleyma stundum og svo leiðis. Maður þarf svona aðhald hjá sjúkraþjálfara. Það er alveg góður í því. Takk. Á meðan er ekki að meiða mig mikið. Sumir rekstraraðilar gátu ekki setið á sér. Við sem sagt opnuðum 1:12, bara leið á mati, þá því að eftirspurnin var bara svoleiðis. Hvað kom margir í nótt? Það hafi verið rúmlega 100 manns. Frá miðnætti til 4. Sólþyrstir Íslendingar, það er svoleiðis. D-vitamín, hitinn og þetta er eiginlega eina utanlandsferðin sem að verður í sumar. Það er svolítið svoleiðis. Páll segir að þar sé gætt að ítrustu sóttvörnum. En er samt ekki einhver hætta? Það er náttúrulega mikið fólki sem fyrir þetta í gegn og það liggur allt í sömu bekkjunum. Jú, vissulega, sko. Þú veist, ef þú horfir á það þannig. En þegar sóttreinsað er eftir hverja notkun, þú veist, alla snertifleti, þá get ég ekki séð að það sé að smita það í því. Maður er orðinn fölur og hryllilegur og ég var að þessu bara í siglingum jólin og fékk svo góða lit og ég vildi halda þessu. Og fannst þér vont að komast ekki ljós í samkomubanninu? Ég lifði það smá, maður notaði eitthvað brúnkukrem og svona dóttir í en það er aldrei eins.
Já, og nú erum við komin á fótboltaæfingu á þriðja flokki Leiknis. Já, Helgi, nú búið að slaka á samkomubanninu. Hvernig eru reglurnar núna? Já, það stórt spurt, sko. Sko, það alltaf búið að hérna, leifa yngra flokkaæfingar og hérna sjáum við á vellinum eru krakkar sem eru á þriðja flokki að byrja að æfa og æfingar yngri iðkenda eru svo sagt komnar í gang. En það eru vist sem við þurfum að hafa í huga, það er íþróttahúsið er lokað. Við leyfum að hérna það hægt að komast á klósteið og skorða það af. Við biðum krakkarum að mæta tilbúin til æfinga og sem sagt geta farið þá bara strax eftir æfingu og foreldrar eru beðnir að vera út á bílaplani. En svo náttúrulega bíðum við bara eftir því að við fullorðna fólkið fáum að fara alla leið. Og það má núna með takmarkunum eða ekki, æfingar fullorðna? Jú, það sem sagt, það má vera 7 meðþjálfara eða 7 plusþjálfari, maður ekki alveg hvort það og það sem sagt bara hólfa niður og það verður hérna ekkit sem sagt hóparnir skarast ekkert og þetta verður bara að bíða aðeins vonandi sem fljótlega þá getum við fara að æfa af krafti bæði fullorðnir og hérna krakkar. Takk fyrir þetta Helgi og við fylgjumst með því. En það er ekki bara hér sem að krakkar með að mæta á æfingu aftur, það var líka hjá íþróttafélaginu Víkingi og við kíktum þangað í dag. Mér líður vel að fara á fótboltaæfingu og vera í venjulegum skóla eftir allt þetta koronaveiru dæmi. Leiddist þér á COVID-tímanum? Já, eiginlega. Ég mátti ekki fara fótboltaæfingu og ég var að æfa mig heima en ég vildi bara vera í Víkinni að æfa. Það er gervigras. Við getum fá æfingu. Við getum við alla daginn í skólanum á morgun. Mér finnst það ekkert gaman. Á æfingu, en mér finnst gaman á móti. En eruð ekki bara orðnókslega léleg í fótbolta? Nei. Ég búin að æfa mig heima. Ég er búin að æfa mig út í fótbolta. Þegar lítið tilbaka, hvað er það sem verður svona, þið munið sakna? Af COVID-tímanum. Tölvuna! Já, og fólk út allt land er auðvitað fegið að geta aftur nýtt sér ýmsa þjónustu sem hefur verið bönnuð vikum saman. Þeir voru sannarlega fegnir krakkarnir í Hrafnagilsskóla í Eyjafjarðarsveit í morgun þegar þeir komust loksins í sund. Sundkennsla hófst aftur í dag. Ég er gaman að vera fyrir sund aftur? Já. Hvað er svona gaman að þið verið í sundi? Það er bara skemmtilegt að busla. Og það er mjög skemmtilegt að sundi hún allt og Í Amtsbókasafninu á Akureyri gátu fastagestir loksins skilabókum sem þeir fengu lánaði fyrir mörgum vikum. Og þeir geta sótt sér nýja bækur að lesa nú þegar bókasöfn hafa verið opnuð. Sekologa! Í fjarðaveitingum á Reyðarfirði er elda fyrir skólamötunautu og fyrirtæki í Fjarðabyggð. Við rýmkað samkomubann fara hjóla atvinnulífsins smám saman að ná fyrri hraða. Það hefur verið minna í skólanum, fleiri krakkar sem hefur verið heima, ekki verið í skólanum og nú kemur megnið af því inn í dag. En á norðanverðu Vestfjörðum gilda ekki sömu tilslakanir og annar staðar. Í Ísafjarðabæ, Bolungarvík og Súðavík mega ekki fleiri en 20 koma saman, takmarkarnir eru í grunn- og leikskólum og menntaskólinn á Ísafjörði lokaður. En vonast er til að 11. maí verði hægt að færa þetta í sama horf og annar staðar á landinu. Sko, það er planið, en með við okkar reynslu þá bara þori ég ekki að segja að við munum gera það, en það lítur þannig en út í dag, já. Icelandair tapaði 31 milljarði króna á fyrstu þremur mánuðum ársins. Eigið fé flugfélagsins var komið niður í 27 milljarða í lok mars. Forsvarsmenn Icelandair segja í tilkynningu sem barst nú rétt fyrir fréttir að staða félagsins hafi batnað í janúar og febrúar eftir að ráðist var í aðgerði til að bæta fjárhag fyrirtækisins eftir erfiðan rekstur síðustu ára. COVID-19 olli hins vegar miklum taprekstur í mars. Tilkynnt var til kauphallar á föstudag að lausafjárstaða félagsins fari undir 29 milljarða á næstu vikum. Það er viðmið sem stjórnendur hafa haft í rekstri flugfélagsins. Verð hlutabréfa í Íslandi er lækkað fimmtung í dag. Leikskólastjóri hefur miklar áhyggjur af verkfalli Eflingar sem hefst á hádegi á morgun.
Loka þarf nokkrum leik- og grunnskólum, þeim sömu og var lokað í 10 daga í mars vegna verkfalls. Foreldri segir ástandið erfitt. Það var góð mæting í leikskólanum Furugrund í Kópavogi í dag, rúmlega 70 börn. Í dag er fyrsti dagurinn síðan 11. mars sem við erum á fullum dampi. Og þið sjáuð fram á að þið verði bara að skella í lás ef það kemur verkfall? Við lokum 4:30 á morgun. Það kemur sem bara virkilega illa fyrir fjölskyldur barnan okkar. Það er bara, og við þetta aðalega börnin sjálf. Ég er mjög áhyggjufull yfir þessu og bara skora á samningsaðila að taka saman höndum. Mjög miklar áhyggjur, bara virkilega miklar áhyggjur. Það var verkfallseflingar í 9 starfsdaga hjá okkur í mars og börnin eru búin að mæta hér annað hvern dag fyrir utan forgangshópa og það er bara ógnvekjandi fyrir foreldra og okkur ef þetta er að skella á aftur. Það er alltaf bara búið að vera mjög erfitt. Maður er bara búin að vera að vinna heima með börnin með sér og einhvern veginn engin rútína á. Mjög slæmt fyrir börnin. Þau þurfa að komast í sitt skipulag, sitt umhverfi. Þetta er ófremdar ástand. Komið til verkfalls hefur það áhrif á 4 sveitarfélög, Kópavog, Mosfellsbæ, Seltjarnarnes og Ölfus. Kennsla raskast í mörgum grunnskólum og fellur alveg niður í 4 skólabyggingum í Kópavogi, Kársnesskóla, Álfhólsskóla, Kópavogsskóla og Salaskóla. Auk leikskólans Furugrundar þarf að loka leikskólanum Fífusölum og Rjúpnahæði í Kópavogi. Verkfall hefði einnig áhrif á heimaþjónustu. Efnahagssamdrátturinn hefur gert vart við sem meðal foreldra leikskólabarna. Það eru svona fleiri rauð flögg í innheimtunni hjá okkur. Rúmlega 20% ná ekki að greiða leikskólagjaldi á réttum tíma. Þá hafa sum börn hætt og önnur eru skemur í leikskólanum. Já, samninganefndir Eflingar og Sambands íslenska sveitarfélaga áttu fund hjá ríkissáttasemjara í dag. Fundurinn hófst 4:30 og stóð nú bara í svona rúman klukkutíma. Já, Sólveig Anna, kom eitthvað nýtt fram á þessum fundi? Nei, því miður þá kom ekkert nýtt fram á þessum fundi. Þannig að verkföll hefjast á morgun á hádegi. Og það er náttúrulega ótrúlegt að hugsa til þess að þarna sé ekki meiri vilji en raun ber vitni að semja þessa hófstilltu leiðréttingu við þennan lægstlaunaðasta hóp, mestmagnis konur, ómissandi starfsfólk sem er búið að vera núna samningslaust í meira en ár og er búið að vera sinna núna sínum störfum í þessum faraldri. Þetta er náttúrulega bara fremur sjokkirandi en því miður kemur þetta ekki á óvart. Verði einhverja undanþágur veittar frá þessu verkfalli? Við höfum náttúrulega starfrækt undan þá og nefnd og höldum áfram að gera það og tökum auðvita tillit til þeirra beina sem okkur berast og gætum þess að verða bara svona grundvallar þarfir fólks. Auðvita höldum við bara því áfram og ég meina félaga mínir í undan þá nefndinni þeir taka starfi sinni þar mjög alvarlega bara eins og öllum sínum störfum. Ég meina þetta er fólk sem að vinnur við að gæta barna, gamals fólks, fólk sem er að glíma við hérna bara ýmsa erfiðleika í sínu lífi. Og það er þá bara, ég segi það aftur, það sko bara ótrúlegt að það sé ekki meiri vilji en raun ber vitni að ganga bara frá þessu eins og hægt er að gera með bara mjög snyrtilegum hætti. Með það fundi lauk á niðurstöða, nýr fundur hefur ekki verið boðaður og á hádegi á morgun ganga 270 eflingarstarfsmenn frá sinni vinnu í 4 sveitarfjölum Kópavogi, Mosfellsbæ, Seltjarnarnes og Ölfus. Já, takk fyrir það Kristín og Sólveig Anna. Nú hafa 250.000 látist úr COVID-19 í heiminum. Staðfest koronaveirusmit í Evrópu fór í dag yfir 1,5 milljón sama dag og nær öll Evrópuríki afléttu ýmsum lokunum sem gripið var til vegna faraldursins. Daglegt líf í evrópskum stórborgum færðist í dag nær sínum vanagangi. Margir snýru aftur til vinnu og nú sést fleira fólk á ferli en undanfarnar vikur. Ekki síst á lestarstöðum en það hafa almenningssamgöngur að mestu leið niðri. Pues claro, después de estar casi 60 días en casa, se siente bien. Yo me siento segura, siempre tomando medidas. Hay que tomar medidas porque el bien para uno. Í Madrid á Spáni glöddust eigendur smærri fyrirtæki að vera að fá að opna en þeir þurfa að fylgja stífum sóttvarnareglum. Þar hefur útgöngubann verið í gildi frá 14. mars og hefur líklega hvergi verið strangara. Intentamos que sea algo parecido a lo que era, pero va a ser un poco extraño y hay que adaptarse. Pedimos a la gente que sea prudente. Pero es verdad que estos últimos días ya es deseando volver a tener una vida lo más parecida a lo que era la que teníamos antes, ¿no?
Faraldurinn hefur leikið Ítali grátt. Staðfest dauðsföll þar vegna veirunar nálgast 30.000. Í marsmánuði síðustu ár hafa jafnað 65.000 látist á Ítalíun í mars í ár voru þeir yfir 90.000. Jarðarförum hefur verið frestað og kirkjugarðar voru lokaðir en þeir voru opnaðir í dag í fyrsta sinn í rúmar 6 vikur. Portare un fiore è una cosa che fa piacere dopo tanto tempo, no? Poi ti manca ancora di più, cioè quando ti tolgono tutto, già è una mancanza che tu hai. Quando neanche puoi venire a portare un fiore è una cosa che ti intristisce ancora di più della tristezza che ha portato il periodo, quindi beh, mi sento un po' sconcertata, non trovo fiori, non trovo niente, mi sento un po' un pesce fuor d'acqua. Però c'ho mia figlia e appena aperto sono venuta. Koronaveiru faraldurinn virðist í hröðum vexti í Rússlandi. Þar greinast nú að jafnaði rúmlega 10.000 smit á dag. Mikhail Mishustin, forsætisráðherra Rússlands, greindist með COVID-19 fyrir helgi. Staðfest að 1400 hafa látist vegna sjúkdómsins. Yfirvöld gerir ráð fyrir hröðum vexti fram yfir miðjan maí og það versta sé enn framundan. En faraldurinn í rénun í flestum Evrópuríkjum. Læknar í Rússlandi segja þó að fátt bendi til þess að faraldurinn sé útbreiddari í Rússlandi en áður með auknum skimunum sé raunverulegu fjöldi smitaðra að koma betur í ljós. Основные распространители это, конечно, носители. Поэтому, когда на ранних стадиях выявляется инфицированность, я ещё раз повторяю, инфицированность растёт, а не заболеваемость. Tveggjumetrareglan ætti að gilda minnst á kosti til áramóta, segir sóttvarnalæknir. Hann telur samfélagssmitt vera undir 5% og því hafi heilbrigðiskerfi ráði við það. En það gæti líka auðvelda verunni að breiðast á nýjum samfélagið. Sundlaugunendur glöddust eflaust í dag þegar sóttvarnalæknir tilkynnti á upplýsingafundi almannavarna þannig að þeir rætt við heilbrigðisráðherra að sundlaugar yrðu opnaðar 18. maí með ýmsum varúðarráðstöfunum. Ekkert smit greindist í gær og aðeins þrír COVID-sjúklingar á sjúkrahúsi. Blóðsýnasöfnun til að mæla mótefni fyrir koronaveirunni hafin. Sóttvarnalæknir vill kanna hve margir hafa sýkst. Sýnum safnað úr blóðprufum úr fólki sem þarf af öðrum ástæðum að gefa sýni hjá heilsugæslunni eða annars staðar í heilbrigðiskerfinu. En þetta ekki hugsa sem einhvers konar passi fyrir fólk til að geta nota til dæmis að ferðalögum erlendis. Alþjóðasamfélagið hefur ekki komið sér saman neina slíka notkun á þessu niðurstöðum. Samfélagssmit ekki mikið. Ef ég ætti að giska þá myndi ég halda að væri einhverstaðar undir 5%. Er það ekki slæmt ef að við erum svona lítið smitað? Já, það slæmt að þýlitinu til að þá á veiran aftur greiðari leiðin í samfélagið. Það hins vegar gott vegna þess að þá höfum við fengið það lítið smit hér inn að við höfum ekki lagt hér heilbrigðiskerfið á hliðina og fengið mörg dauðsföll eins og er að gerast í öðrum löndum. Í sumar fer hámarksfjöldi á samkomum sennilega ekki yfir 2000 manns. Það þykir mörgum súrt. Fólk verður að muna það að tilgangurinn með þessu að reyna að koma í veg fyrir að veiran smítist milli einstaklinga og veiran á mjög auðvelt með að smítast milli einstaklinga þegar stórir hópar eru samankomnir. Þessi 2 metra regla, hvað þurfum við að halda hana lengi? Ég held að við þurfum að halda hana út árið að minnsta kosti. Ég held að menna ég að hafa hann í heiðri alltaf. 2-metrareglan eigi þó ekki við börn og heldur ekki þegar maður umgengst sitt nánasta fólk því maður þekkir heilsufar þess, segir Þórólfur. Þannig að þetta verður svona grunnreglan í samskiptum, myndi ég segja. Í Kastljósi í kvöld verður haldið áfram að fjalla tilslakanir frá samkomubanninu og Þórólfur Guðnason verður gestur Jóhanna Vigdísar Hjaltadóttur, Þau ætla að fara yfir stöðun eftir þennan fyrsta dag og hvernig framhaldið lítur út. Og til Danaveldis, á Alþingi álunum fundið Danmörkur. Frjáls sætaskipan var tekin upp á Alþingi í dag og þingsalurinn stækkaðu til að auðvelda störf þingsins verið að skoða möguleika og þráðlausri atkvæðagreiðslum. COVID-19 hefur sett strik í störf þingsins eins og víðast hvar annars staðar en fráum með deginum í dag hafa verið gerðar breytingar í þeim tilgangi að færa starfsemina í eðlilegra horf. Steingrímur J. Sigfússon, forseti Alþingis, kynnti breytingarna við upphaf þingfundar í dag, en þær miða að því að gera fleiri þingmönnum kleift að sækja þingfundi. Herbergin beggja vegna þingsalarins, svo kölluð skjalaherbergi og ráðherraherbergi, teljast nú til þingsalarins. Þessar breytingar voru gerðar í samráði við sóttvarnalækni og hina í þríeykinu svokallaða. Seti verður í öðru hverju sæti í þingsalnum og bil milli sæta
og í hlýðarsölum tekur mið á nálaðar reglunni. Sætaskipan er frjáls, þingmenn eiga ekki fast sæti í þingsal eða í hlýðarherbyggjum. Ráðherrar hafa einir afnotað ráðherrabekkjum og viðbóta sæti fyrir þá eru í skjalaherbyggi. Atkvæðagreiðslur verða áfram með sama sniði og undanfarnar vikur að minnst kosti fyrstum sinn. Verið er að skoða möguleika á þráðlausu atkvæðagreiðslukerfi og niðurstaða í það mál fæst væntanlega innan ekki langs tíma. Endurskoðu starfsáætlun þingsins hefur tekið gildi og er dagskráin ekki lengur bundin einvörðungu við mál sem varða COVID-19 faraldurinn. Og eftir millilendingu alþingi förum við til Danmerkur. Því þarlendir hafa keypt fleiri sumarbústaði en íbúður síðustu mánuði þrátt fyrir efnahagssamdrátt. Nokkrar fasteignasölur hafa skilað hagnað á þessum tíma og þakka það sumarhúsunum. Nærri 10.000 hafa greinst með veiruna í Danmörku og hátt í 500 látist. Danir voru einna fyrstir til að aflétta ýmsum lokunum og ekkert bakslag hefur komið í þróun faraldursins þar. Heilbrigðisyfirvöld eru uggandi yfir því hversu mikið af ungu fólki smitast en fjöldi táninga sem greinast hefur tvöfaldast allra síðustu vikur. Bland de store børn og de unge mennesker så er der en stigende udvikling. Så det er også en ny tendens, noget vi ikke rigtig har set før. Þrátt fyrir það er gert ráð fyrir að fleiri lokunum verði aflétt 10. maí, aðallega til að koma efnahagslífinu aftur á stað. En svo virðist sem Danir hafi nýtt dauðatímann til að versla. Netverslun hefur aukist mikið og sumarbústaðir rjúka út. April, hvor jeg troede, at vi skulle bære løn til medarbejderne, der har vi lavet rekordsalg i en af vores forretninger, og det er i allerhøjeste grad både af sommerhusene. Vi har haft mere tid nu faktisk til at kigge, ikke? Og længe har vi haft en drøm om et sommerhus. Samkvæmt einni stærstu fasteignasíðu Danmerkur seldust rúmlega 1000 sumarbústaðir í apríl en 950 íbúðir og því greinlega margir í sömu stöðu og Louise. Hver gang vi har været ude og kigge, så har vi fået at vide, at det faktisk nok er solgt. Tag et sted til et eller andet sted her i Danmark og holde noget weekend eller noget ferie, det tror jeg er meget vigtigt her i coronatiden. Það verður suðvestan hvassviðri eða stormur norðanlands í kvöld og fram eftir nóttunni. Fyrramálið dregur vindi, segir Sigurði Jónsson veðurfræðingur í spásinni. Vestan kaldi eða stinningskaldi á morgun en hægari vindur sunnan til. Það léttir almennt til í nótt og verður víða léttskýð á morgun með hitabilinu 6-16 stig. Sigurði fyrir nánari við verður að loknum íþróttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Körfuboltalið Vals ætla sér stóra hluti á næstu leiktíð. Bæði karla og kvennalið félagsins fengu nýjan þjálfara í dag. Fótboltalið landsins gátu hafið æfingar í dag með takmörkunum þó. Íslandsmeistarar karla í KR mættu á grasið við gleði þjálfarans. Mikill munur að við getum verið allan að sjö saman sem að geta æft og það er hægt að gera ýmislegt með þannig fjölda. Og Guðjón Valur Sigurðsson var ekki lengi að finna sér nýja vinnu eftir að hann lagði skóna á hilluna fyrir helgi. Hann var í gær ráðinn þjálfari þýska liðsins Gummersbach þar sem hann gerði garðinn frægan fyrr á öldinni. Helstu atriði fréttanna. Eigandi sólbaðstofu tók á móti 100 sólþyrstum Íslendingum í nóttum leið og slakkaðar á samkomubanninu. Unglingar óttuðust að sofa yfir sig fyrsta skóladaginn og eldri borgarar flögguðu í tilefni dagsins. Verkfall Eflingar hefst í 4 sveitarfélögum í hádeginu á morgun. Nokkrum leik- og grunnskólum verður lokað á starfsemi sveitarfélaganna skert. Fundi samninganefnda var slitið nú undir kvöld. Dauðsföllum á Ítalíu fjölgaðum nærri 50% í mars miðað við sama mánuði fyrra. Þar hafa flestir látist úr COVID-19 í Evrópu. Ítalir afléttu ýmsum lokunum í dag eins og nær öll önnur Evrópuríki. 2-metra-reglan gildir út árið því minnsta, segir sóttvarnalæknir, þó að fá smit meðal almennings hafi hlíft heilbrigðiskerfinu, segir að það einnig geta auðveldað veruna að komast inn í samfélagið aftur. María Sýrún Hilmarsdóttir flytur ykkur næsta fréttatíma hér í sjónvarpinu og sama tíma verða einnig staðar fréttir útvarpið, það klukkan 10 í kvöld. Og við minnum sem áður á að vefur okkar úr.is uppfærður allan sólarhringin. Takk fyrir kvöld og verðið sæl. Vika á RÚV í maí.